Komunidade uma-kain 184 ne'ebé hela iha eis-asrama Brimob Comoro husu Ministériu Interiór atu halo diálogu molok halo levantamentu dadus. Komunidade uma-kain 184, kompostu husi populasaun 1106, hela iha eis-asrama Brimob Kampung Baru, Aldeia 04 Setembru, Suku Comoro, husu Ministériu Interiór atu halo uluk diálogu molok halo konstrusaun ba kazerna no armazenamentu PNTL nian iha fatin ne'ebá, tanba seidauk iha komunikasaun direta. Maske seidauk halo sosializasaun, parte Ministériu Interiór halo uluk ona levantamentu dadus. Informasaun ne'e hato'o husi xefe suku Comoro, Elígio Marçal, ba STL iha sede suku Comoro, segunda ne'e. Xefe suku ne'e dehan, loloos husi Ministériu Interiór hala'o uluk sosializasaun ka diálogu ho komunidade. Maibé diálogu ne'e la akontese, i komunidade kontinua hein bainhira Ministériu Interiór bele halo diálogu ho sira. Kazerna. Te maneira ida be sira-nian maka ladún kapás tanba momentu la iha sosializasaun, seidauk, até agora seidauk iha sosializasaun ba komunidade. Langsung foti de'it dadus, halo levantamentu ba uma-uma. Ne'e sira halo tiha ona, sosializasaun seidauk. I loloos ne'e, liuhusi ami, fó hatene ba komunidade sira, halo sosializasaun. Depois sosializasaun hotu, depois maka tun ba halo levantamentu. Ne'e bele mai ho obras, bele mai ho parte agrikultura, floresta, katak tanba ema kuda ai-funan ruma karik, parte sosiál, katak ema balu moras iha ne'ebá, ema balu defisiente iha ne'ebá, katak sira ne'ebé jadi liu. Depois mai mós ho edukasaun, para haree labarik sira ne'ebé mak eskola, tanba iha ne'ebá mós iha labarik ne'ebé ki'ikoan TK, to'o universidade, depois ema barak mak hela iha ne'ebá, servisu mós iha importante sira-ne'e. Entaun, loloos ne'e hanesan ne'e, sira mai halo sosializasaun. Depois maka ba foti dadus. Mas komu, prontu, sira mai, sira bolu, ami bá, para mai langsung kedas, depois mai ho maneira ne'ebé maka armadu. Maibé momentu ne'e ne'e, sira mai duni iha kareta tolu, depois iha sira-ne'e, sira ne'ebé mak barak, konsege, sira foti tiha dadus ba família sira, depois tau nomor iha uma sira-ne'e. Prontu, komunidade sira barak mak hatene ona, i loos ona sira rona, i ami enkontru iha Ministériu Interiór, iha Komunidade Urbana, sira agora halo book daudaun ke parte Kintal Ki'ik, Kaikoli no Vila Verde, karik ida-ne'e sira adia ba tinan oin ha'u la hatene, haree ba sira-nia osan, haree ba. Reasaun komunidade nian mak ladún simu, tanba seidauk halo sosializasaun ka diálogu. Derrepente tau ona marka ba hela fatin. Depois komunidade barak servisu iha Dili, labarik barak mak eskola, sai karik atu bá hela iha ne'ebé. Tanba ne'e komunidade sente preokupa tebes. Suku rasik halo aprosimasaun ho Ministériu Interiór para parte ministériu tenke tun rasik mai terrenu halo sosializasaun ka diálogu ho komunidade. To'o notísia ne'e hatún seidauk halo konfirmasaun ho parte Ministériu Interiór relasiona ho preokupasaun komunidade nian. João Fátima, STL News.